baako yɛ 10K. 10K. Paha baako yɛ 10K. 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 Paha baako yɛ 10K. 10K. Paha baako yɛ 10K. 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 Oh, easy. Oh, na God. Oh. I like your raise at the microphone. Shake it for me like you from Hong Kong. Your body make me to come, come, come. I beg you, no stay in my shun, shun. Ayé ò pé méjì, jẹ́jẹ́ mo ṣe fàájì. Ayé ò pé méjì, ọmọ ìyá oníbírẹ́dì. Má rò pé torí ní ò dá, Olúwa ní ṣọlá. Kọ́lọ́dọ̀ bọ́dí bíbí ya, àṣà lè para wa, oya. Ṣùpẹ̀rù, ṣùpẹ̀rù, do as I do, do as I do, ṣùpẹ̀rù, ṣùpẹ̀rù, do as I do, be like I do. Paha baako yɛ 10K. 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 Po! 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 Yeah. Easy. Easy. Paha baako yɛ 10K. Hey. 10K. Paha baako yɛ 10K. 10K. Ladies and gentlemen, it's the late night show. Yeah. With Agbala, baby. Yeah. Okay, easy. I want rap. Hey, I want to rap. Oh, yeah, now. Now, this na Ghana style, Ghana style, Ghana style now. Yeah. Ah, yeah, that. Paha baako yɛ 10K. 10K. Oh, yeah, hey. Now. Okay. 10K. Listen. 10K. Listen. 10K. Shine your express, maka na bebe. Peja for now, G gege. I'm busy with the banana G bread. I'm about to pass a man, gege. Acha, I'm with gege. Chicken na baja na G bread. What the hell are you saying? Na better, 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 what the fuck am I saying? Ahead, easy beat. Shake it, better, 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 better. My name, shake it, better, better. Ogbolo. Even if I'm gonna see better, shake it, better. Ahead. I'm here, late night show. I think it was out there, easy beat. Oh, easy, you don't feel. You don't, you don't, you don't, you don't. See, they say, Ghana song, eh? We no dey hear the dey talk, but e dey sweet. You no dey hear just singing there, friend. Mele, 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 G, G, G. You understand? Yeah. So most of the time, we just need to just dey. But anyhow, anyhow, oh, yeah, we go see how they do the whole thing. Because this industry, every angle now they enter. But artists dey try, oh. That they try. If you look there, they do am because this is maybe na normal na. You don't get beat now. Even your name, everything dey around you, you forget yourself. I bin don get one swag I want to enter the whole thing before. But you just dey I can't forget lyrics, so I want to put for the whole thing. But I dey still dey put some inside though. Yeah, like late night show. Mega me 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 she braja. Say me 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 get get. What the hell am I saying? Me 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 easy beat. You understand? So you know, on top the whole thing. Anyway, ladies and gentlemen, welcome to the late night show. And of course, as usual, my name, Ogbolo baby, Ogbolo baby. Ogbolo. All right, tonight on the Wheels of Steel, as usual, my guy, my G, DJ Easy Beat. The Wheels of Steel. It's Mr. Incredible. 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 Yo! Most wanted DJ. Yo! DJ Easy Beats. All right. So una welcome back. How everybody dey? How una day take go? Hope everybody dey very, very okay. Splofik and Kajad and very, very on point. All right. Very, very cold day inside Lagos. Very, very cold. I don't know how e be for other parts of the country. Morning till night, cold day. Cold day, cold day. If you see how Easy Beat, open your jacket first. Open your jacket. No, say Easy Beat sabi get erect nipples. Easy Beat, e sabi, e dey charge quick. So I know you say, why you dey hide your head? Wey dey worry you? You don start. If Easy Beat hug you now, e go be like say nail chook you for chest. Cha! Don't worry, don't worry. Just dey bend down like that throughout the whole show. Cheers. And then just uncover your ministry. Sure. So we dey come back. No, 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 no go anywhere. And the show go begin. You want Bernard take the play music? Coco number one. Bang on. All right. Now, before now, we dey always get brand tashi for men. Brand tashi, you don't. You just like all those people dey hear me, but we no hear well. They come say, now wow, eh? Wetin you talk? Before now, Yeah. Brand tashi for men dey. And they dey get brand tashi say na for people dem. Originally, na for aged men dem. Okay. Pale dem wey no dey fit to get strength, Get strength to ginger the ministry. Okay. So that one dey to just help them to upgrade, Upgrade their the whole OS. thing, you understand? Back to Yeah. young boy wey dem be. The operating You know, system. but along the line, medically, they come say, okay, they fit provide some other ones wey go dey like tablet. Okay. Or you go come call am Viagra. To ginger things. To add to the ewulewu of the whole ministry and make performance very, very okay. Yes, right. Now, as I dey follow you talk now, they don go do the one wey they do for women. For chicks. Listen to me. To make ginger of torchlighting very, very okay, not just for only the man. Some women get one particular medical condition. You understand? Wey dey also worry them. Wey they call hypoactive sexual desire disorder. Desire disorder. That be HSDD. Okay? And say na e dey cause na when you don dey get libido wey no too dey ginger like that. You understand? So for the libido to be So, you know, gingered, you have to be you understand? gingered. So you go need to take some kind toxicants. Toxicants, you know. So for this one now, they don call am the female Viagra, the first drug to treat lack of sexual desire for inside women. Na im this US Food and Drug Administration, USDA, don already carry come out. They call am flibanserin. Flibanserin. See the name, sir. Why they always long? I don't even understand. They no even call one. They say flea, no dey okay. Yeah, or banserin. Or banserin still long, But sef. Or serin, sef. Or serin. Serin. Or flea or serin. If you all leave am there, wetin be flibanserin? Banserin. Eh, you just dey long flibanserin. Wetin you flip there? Eh? But now, for the women wey dey outside there, wey dey all pray, "God, give me ginger, give me ginger." Maybe for like that woman wey we talk some days ago, wey the husband too like. We talk say yes, so you wan kill am. Exactly. You understand? Maybe this na the flibanserin wey go work for am. Say, shebi you wan do, abi? Okay, Yeah, nah. I go ready for you. But the man fit no tell the woman, though. Eh. The man on his own now, fit no, some husband dey go lock up, say, "Eh, my wife like shawarma." Eh, I go spray am for shawarma. See, the man dey throw acrobatics. Yeah. The man dey shock person. "Did I really do that?" They ask question. But any which way, e don come out now, and then maybe before anyhow, no say Nigeria no dey carry last. At all. Somehow, somehow, e go reach this country. So for anybody wey dey outside there, maybe somehow, maybe we be woman, we don dey talk say, "Man, maybe you need some ginger." Maybe don go dey do exercise before now. Yeah. Flibanserin don dey, all right, for you to dey very, very okay. And my only prayer be say we go use am well. Or the men dem go use am well, no be we. The men dem go use am well. All right? So, Easy Beat. No be good thing. I'm in love with the coco. Coco number two. All right. So, now, I first talk this story earlier today. And e just do me say make I even talk am again. All right. Wetin dey worry people for this world? This world. For this world. Enough craze. This is the signs of end time. Yes. Person just wake up. Him and him papa get quarrel. That's it. They get issues. Jesus Christ. They get issues since for about 30 years. The man papa don die. He just wake up say okay. After he don go drink. Now you already say, ah, me and my papa get quarrel. The guy na 44 years old now. 44 years old guy. And his real name na Michael May. Na him dey pain me for the whole thing. Say him curse comot from your own. Say my name. Na him me and the guy dey share. Michael May. I talk am. I know say for this world, Angel Michael dey, big ups. Michael Jackson dey, big up. Michael Jordan dey, big up. You understand? May dey. Michael Bay. Michael May dey. Michael May. Himself dey. Bigs down. What dey worry you? You know what this guy do? Because wahala wey him and him papa get over like 30 years ago. 30 years ago. Michael May come go in papa grave, go dig the dead body come outside. He dig am come outside. He say he wan settle the quarrel with him and him papa with the dead body. We no dey worry this guy. Na police wey dey pass. Na him come see am. Police just see am dey dig the grave, dey dig dead body come outside. And I say, what dey worry this guy? Hey you, bail up there, bail up there. What are you doing? Michael May say, ah, me and my papa get wahala. Eh, we never settle am. Na make me dig him grave come out. Mo settle the wahala. Eh? Now they charge am o. But see, all these oyibo gone, their own dey normal so. My brother, the whole matter, e don worry person. He never let the man rest in peace. No, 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 rest in wetin peace. He say no, and that thing now, na shayo. Na him cause am. Na, they charge am now. They charge am for violating graves. You know say oyibo, they dey do any violation. Those guys dey ready o. They get everything. Or violating the dead. But I say you are violating the dead. Violating the dead. You're not allowing the dead to rest in peace. I tell you. Is it your peace? They charge am for violating graves, public intoxication because you no go drink. They come also see marijuana possession. Oh. So that means say igbo dey for your hand. So the mixture of igbo and the drink, na him pop him brain. Pop him brain. And dem no dey pop am before. He lose wire for the skull. He burst some bulb. Generator off. That the guy look grave. He say, today, Right now, we die here. Na me and you. We die there. You understand? So everybody, make una just dey careful, I beg. Anything wey go make you do anyhow, no shook hand put. Please, please, no shook hand put. Because this one now, they don carry am go say, as e be like this now, oga, we go carry you go court. They no talk out. Okay, they never jail the guy. They never jail am. They still carry am go court, go do some kind thing. But they don gbab am. No go let that drink again. They don gbab am. For your life, if you see drink, you go run. Oh, you go run away. All right, so koko number 3. I'm in love with the coco. Okay, now this one I see one oyibo gist, and this one na for inside Greece it happen. Okay. Greece, Greece. Easy bit where Greece dey. Greece. North Pole. North Pole, okay. Yeah. Where you go for North Pole? Greece, Europe. Na Europe country now. Na They around near France, near Germany, around, You know what I know say you go know? You na Benin boy. You know, serious. Forget it. Una get family for everywhere. Yes, you know, Based on the Benin boy where you be, una know geography finish. Okay, now this particular woman dey take stroll for beach. All right. You know, all of a sudden, two guys just accost am. They just come meet and say, "Baby, what's up with you?" She can say, "I'm all right." It's okay. So how e go be now? Make you go drink for uncle. Two men, oh, make you go drink for corner. Now she look say, "Ah, I'm not interested, please. My boyfriend just dey for that corner there." And they say, "No, come here. What's wrong with you?" And they hold am for hand. They want to force am, they go. Ah, all of a sudden, violence just enter the whole thing. Oh. They want to drag her, they go by force, by force, by force. Now she say, "Ah, come, oh. Why by force to go follow una drink now?" As they follow the woman, they drag. Now one dog just come out from nowhere. Rah, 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 rah. They bark. They bark. Come dey form attacking for the two guys. They form attacking, they form attacking, they form attacking. When the guys see say e don red, they no fit chill again. Yeah. Now the dog come make them fear comot. They come run comot. You understand? So the woman look say, "Hey," the dog come save am. Save her life, yes. So she all lock up for the come waka go house. The dog still follow the woman go the house. So just say when the woman all follow and play. Hey. Last, last, now you know wetin the woman come do? She come do say she must adopt that dog for saving her life. Praise God. Oh. You see that? Praise God. We just bless you. We bless you. Lord, we worship you. We bless your holy name for this woman. We adopt a homeless dog. A homeless dog. A homeless dog. You understand? Yeah. This is, so the dog come monitor am still go house. He follow am go. The dog get natural love. See the dog now, the woman now. You get natural love for the babe. You just follow am go the house. The babe now come dey, you know, pet am. From there o, she adopt the dog by force, by force. But na for the dog, the dog just sabi fine babe. Yeah, before. You see that babe now no fine. The dog go say, The dog for say, "Abeg, waka pass." Say, "Bro, smoke una carry. I know." Fight your battle, fight your battle. But anyway, if dog fit do this one, who are you not to help? Who are you not to help somebody in the outside in trouble? Okay? So, ladies and gentlemen, anybody wey get gist or comment to talk about any of the one we don talk about, shey you like the introduction of the female Viagra, the female ginger, the female Brantashi? You like the idea or e no good? Tell us on top Twitter @WLateNightShow. Reach for there, knack your own for there. We go hear every. Or this one go dig grave to follow papa argue. Can you do the same thing? Or for this final one wey dog go save this particular lady, tell us if you are a human being and this particular one, you find person in trouble, can you help like this? Twitter @WLateNightShow, reach there, knack your own gist, and we go know every. All right, so make we go this break. After this break, I'll bring my first guest, my first and only guest for today on top of the show. One guy wey don dey run things dey come before today. I no go open him name until I see the video and we dey come back. Easy.